Bueno, esta es una lavadora centrales de 2 tinas. Aquí esta funciona bien. Miremos el ruido que le aparece a esta. Miremos el ruido. Este ruido es interno. Vamos a destaparla. Vamos a destaparla. Mira. Ella debe de quedar alineada. Debe de quedar ahí. Alineadita. Cuando la cierro, comienza a pegar. Mira lo que encontré. Ahí no tiene el tornillo, el amortiguador. Y mira, sí pillan. Sí pillan porque, mira, sí sabe por qué. Hay que revisar primero para un dictamen a la lavadora. Y aquí le habían dicho a la señora y que tenía que comprar una pieza que vale 70.000. Sí pillan. Entonces, por eso hay que mirar. Por eso es el golpeteo que tiene la lavadora. Primero hay que mirar. Voy a buscarle un tornillo para colocárselo ahí, para solucionar el problema a la señora. No echarle mentira a los clientes, porque a la vuelta se coge la mentira. Entonces vamos a poner un tornillo y vamos a arreglarlo.